Senin ne işin var burada? Ben burada yakında otururum. Hasta varmış. Kardeşimle ilaç getirdik. Senin ne işin var peki? Benim nişanlım burada. Geçmiş olsuna geldiler. Ben de onları almaya geldim. Biz Rumeli'den birlikte geldik. Hah, o da geldi işte. İşim bitti, gidelim hadi. Bizimkiler de çıkıyor herhalde. Seni tutmayayım o vakit. Sana hayırlı günler. Sana da. Tam vaktinde gelmişsin. Leyla nasıl? İyi mi? Anna, ne oldu, neyin var senin? Kötü bir şey mi oldu? Leyla nasıl? Yoksa seni tanıdılar mı? Anna, bir şey olmuş sana. Ahmet. Eve gidiyorum ben. Anna. Leyla nasıl olmuş? Birkaç gün evvel çok daha kötüymüş durumu ama şimdi toparlanmış, maşallah var. İyi iyi. Sizden önce çıkan kız... Hekim kadın göndermiş. Tuhaf bir hali vardı kızın. İlacı verdi, kaçar gibi çıktı evden. Yok yok, onu demiyorum. Nilüfer, o kızı hatırladın mı sen? Yo. O kız bizim Rumeli'den beraber geldiğimiz kızdı. Aa, Ya? ama hiç söylemedi. Yani doğru düzgün yüzüme bile bakmadı. Çekinmiştir kızcağız. Belki de tanımamıştır. Bir geldiğin haline bak. Bir de şimdiki haline. Buyurun. Buyurun. Sermet, Hazır ola. sağ ol. Makise ne diyeceğiz? Adam bir çuval altın teklif etti Gülseren Hatun konağı için. Alamadık diyeceğiz. Bu hiç iyi olmadı. Anlaşmayı bozarsa ne halt ederiz bir düşün. Gemilerle olan bütün ticaretimiz biter. Kim böyle ucuza mal verir bize? Of böyle asa of. Bir nefes aldır adama. Sermet bana tafra yapma. Ben senin için konuşuyorum. Mal senin, para senin, mekan senin. Yarın bunun hesabını soracak olurlarsa alır ceketimi çıkar giderim kalırsın tek başına. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Anna, Allah aşkına doğruyu söyle. Bir şey mi oldu içeride? Yok, olmadı. Evden çıktığından beri susuyorsun. Halin bir tuhaf. Bir şey olduysa söyle, gizleme. Kusura bakma, yapamadım. Bu kızın hali hal değil. Leyla'ya hakikati anlatmanın bir çaresini bulmam lazım. Anna'ya bir şey olmuş diyorum. Sen kendi derdindesin. Ne olacak Anna'ya? Belli ki işi halledemedi diye üzüldü. Yok. Yok. Başka bir şey var bu kızda. Oğlum. Nereye? Leyla'ya gideceğim. Onunla görüşmenin bir yolunu bulmam lazım. Yeter artık. Sabrımı zorlama. Her yaptığına sabrediyorum ama daha fazla kendini küçük düşürme o insanlara karşı.
Leyla'yı kaybedeyim mi istiyorsun? Kavuşamayalım mı istiyorsun? Nasip değilse zorlamayacaksın. Biraz şerefini, itibarını da düşün. Ne demek bu? Anna neden vermedi mektubu? Neden bahsetmedi senden? Görmüyor musun halini? Belli ki bir şey gördük, bir şey anladı. Ya ne? Ne anladı? Evladım, sen kabullenmek istemiyorsun ama... belki de Leyla vazgeçti senden. İstemiyor seni. Sen de daha fazla diretme artık. Neden böyle yaptığını biliyorum. Leyla ile kavuşmamı istemiyorsun. Kendin acı çektin, sevdiğine kavuşamadın diye başkalarının da mutlu olmasını istemiyorsun. Oğlum. Buyurun. Afiyet olsun. Leyla yok mu hatun? Leyla odasında dinleniyor. Hem bu sefer benim elimden için istedim. Ellerine sağlık. Özlemişim kahveni. Afiyet olsun. Leyla bugünlerde pek solgun görünüyor. Bir derdi mi var bu kızın? Hastalık çok sarstı onu. Ondandır. İyi şimdi değil mi? Çok iyi. Şükürler olsun. Bugün biraz lafladık Leyla'yla. Nişana rızası olduğunu açık açık söyledi. Hatta bir an evvel tarih belirleyelim diye konuştuk. Fazla bekletmemek en iyisidir de... bu biraz hızlı olmadı mı? Canım eninde sonunda olacak. Bunca kelam, bunca şey yalanmış meğer. Söz vermiştik. İnanmıştım sözlerine. Ben nasıl dayanacağım Mehpare? Bu acı içimi daha ne kadar zaman yakacak böyle? Hanımım. Hanımım. Efendi sizi görmek istiyor. Tamam, geliyorum şimdi. Ah Mehpare ah. Sevenleri ayırdın ya. Bu yaptığın yüzünden yatacak yerin yok senin. Berhudar ol. Buyurun babacığım. Gel otur şöyle kızım. Günlerdir solgun görünüyorsun. Akşam yemeğine de gelmedin. Bir derdin, bir sıkıntın mı var gözümün nuru? Yok bir şey babacığım. İyiyim ben. O güzel yüzünü asık görmeye alışkın değil bu gözler. İyi ol. Sen hep iyi ol Leyla. Annenle nişan mevzunu konuştuk az evvel. Senin de gönlün varmış bu meselede.
Bir de senden duyayım istedim. İstedim ki yüzünü solduracak, kalbini kıracak bir izdivaca aracı olmayayım. Kalbin Akif'e ısındı mı? Rızan var mı bir ömür can yoldaşı olmaya? Gittim, sordum, soruşturdum. Çok da uğraşmadım. Herkesin haberi var. Gözlerimle gördüm. Kızı eve almışlar. Güzelce bir kız. Yanlarında kalıyor. Yakında da nikah yapılacakmış. Sizin için münasipse benim için de münasiptir babacığım. Bana kalbinden geçeni söyle Leyla'm. Rızan var mı? Var babacığım. Gözümün nuru kızım. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Mevlam gül yüzünü hiç soldurmasın. Sağ olun. Müsaadenizle babacığım. Kimsin sen? Ne yüzün, ne sesin, ne adın var hafızamda. Ama yüreğimde varsın. Biliyorum, hissediyorum. Geçtiğim sokaklarda seni arıyor gözlerim. Sanki görsem bilecekmişim gibi. Sanki görsem gözlerim değil belki ama yüreğim tanıyacak seni. Yokluğunda zorlanan gönlümü nasıl avutayım ey sevgili? Sen olmadan nasıl nefes alayım? Sensiz ne baharın tadı var, ne yazın. Kokunu duymadan, yüzünü görmeden geçecek bir ömre yelken açtım. Yıllar önümde uzuyor. Yıllar değil uzayan. Günler, saatler. Bir çareyim. Ne yapsam olmuyor. Ne yapsam avutmuyor. Yoksun. Evini kaybetmiş kimsesiz biriyim. Şimdi yalnız sen varsın. Bir de abimi bulma umudu kalbimde. Onu bulamazsam, ya sen de bırakıp gidersen beni? Biliyorum, bilsen Dilruba'ya götürecek seni ayaklarım. Uzaklaşacaksın benden. Yine bir başıma kalacağım. Yine yalnız, kimsesiz. Affet Ahmet, söyleyemem. Söyleyemem.
Evladım, şu Ramazan alışverişini hallediverin. Ben hallederim validem. Merak etme. Can kurtaranda çok namlı bir hoca hanım duydum. Nilüfer'i ona götüreceğim. Belki şifa olur. Hekim baktı. Hoca ne yapacak validem? Bir umut be evladım. Hiçbir şey yapamasa da bir dua eder. Biz götürelim de. İyi ya. Bekleyin beni. Öğleye kadar işim var. Sonra alır götürürüm ben sizi. Hayırdır? Nereye gidilecek? Valide hanım Nilüfer'i hocaya götürecekmiş. Onu konuşuyoruz. Sen işinden kalma. Ben götürürüm onları. İşimden kalmam. Sen dükkanın başında dur. Benim götürmem daha münasiptir. Aksine geçen gün olanlardan sonra hiç münasip değildir. Ne olmuş geçen gün? Sermet, evladım, ayıp değil mi? Söylediklerini tartsın da konuşsun validem. Senden mi öğreneceğim nasıl konuşacağımı Sermet? Yeter, yeter. Kesin artık. Kendinize çeki düzen verin. Bu evde böyle huzursuzluk istemiyorum. İkiniz de gelmeyeceksiniz. Herkes işine baksın. Ben götürürüm Nilüfer'i. Nereye gideceğiz? Hadi evladım, çıkacaktınız. Geç kalmayın. Hayırlı işler. Kerem oğlum güllü lokumdan da koy komşuma. Tamam ustam. Sağ olasın Recep efendi. Sen de sağ ol komşum. Recep Usta. Aziz Usta bugün dükkanı açmadı mı? Açmadı İhsan ustam. Allah Allah. Mübarek Ramazan üstü dükkan açılmaz mı? İşi çıkmıştır. Öğleden sonra açar belki. Hayır olsun bakalım. Merak etme merak etme. Hay Allah. Usta sağ olasın. Ben çıkıyorum. Hayırdır Anna? Abimi sormaya gidiyorum ocağa. İçeri almıyorlar demiştin. Bir yolunu buldum. Geç kalmam, merak etme. Anna. Neyin var senin? Dünden beri halin hal değil. Bir şey varsa söyle, bir çaresini arayalım. Yok bir şeyim. Bir şeyler yer misin? İstemez. Nereye gidiyorsun? İş bakacağım. Oğlum, dün... Hayırlı günler. Ben bir yüzümü yıkayayım. Tamam. Hayırlı sabahlar Ahmet kardeş. Bu yaptığımız doğru olmadı. Limandaki adamı diyorum. Ha. Bilip de susmak bize yakışmaz. Bildiğimiz bir şey yok ki. Bilsek gidip anlatalım. Ne yapacağız? Böyle susuk bir şey yokmuş gibi oturacak mıyız? Ben sorduruyorum. Kimdir? Nedir? Kimin ne husumeti vardır? Bir şeyler öğrenelim. Gider anlatırız. Şimdi gidelim. Şimdi olmaz. Şimdi gidersek mesele üstümüze kalır. Siz yaptınız derler. Sermet, çıkacağım ben hadi. Ben her şeyi halledeceğim. Bana güven sen. Hayırlı günler, hayırlı günler. Dağıtıp esnafa hazır Tamam Yunus Usta, sen merak etme, hallederiz. Selamünaleyküm. Siz işlerinizi halledin, ben de bir İhsan Usta'ya uğrayayım, kahvede buluşuruz. Tamam. Hı.
Hayırlı işler olsun İhsan Usta. Oo, sağ ol Yunus Usta, hoş gelmişsin. Hoş bulduk, sağ ol. Buyur. Kendin mi getirir oldun artık listeleri? Hemen mi istiyorsun bunları? Acele değil. Yarına kadar gönder yeter. Hı. Hayırlı günler. Nerede kaldın be adam? Bütün gün seni mi bekleyeceğim ben? Sermet gelmeden çıkamazdım ya. Ancak gelebildim. İyi hadi gidelim o zaman. Niye öyle bakıyorsun? Şey... Ya abin İstanbul'da değilse? Borya İstanbul'da. Buna eminim. Nereden biliyorsun? Bak. Bu kağıtta öyle yazıyormuş. Ne oldu? Yok bir şey. Bu bizim işimizi kolaylaştıracak. Bu bende kalsın. Ocağa gittiğim zaman gösteririm. Tamam. Hadi gidelim. Hadi. Anla, sen burada bekle beni. Ya ben de gelsem? İçeri giremezsin Anla, sen burada bekle. Tamam mı? Tamam. Hülasa. Sen ne yapıyorsun burada? Bu taraflarda bir işim vardı. Gelmişken bir arkadaşa uğrayayım dedim. Elindeki nedir? Bu şey canım o kadar önemli değil. O arkadaş bizim dükkandan birkaç parça bir şey almıştı zevcesi için. Onun hesabı. Gelmişken onu da getireyim dedim. Pahalıya satmıyorsunuz değil mi? Yok canım, satar mıyız? Hatta Sermet senin arkadaşındır diye çok büyük indirim bile yaptı. Zevcesine değerli hediyeler alan arkadaş kimmiş? Söyle öyle bilelim. Bizim şey... Buyur. Tamam, tamam. Neyse ben seni tutmayayım. Hadi kolay gelsin. Sana da. Ne oldu? Var mı gören bilen? Bak Anna, abini bulmamız artık çok zor. Belki de imkansız. Ya kağıt? Kağıt işe yaramadı mı? Kağıt işe yaradı da... O kağıdı yazan ağa seneler önce ölmüş. Abinin geldiği zaman tutulan kayıtlar da yangında kül olmuş. Dur üzülme hemen. Kağıdı oraya bıraktım. Üzerinde yazanlara göre arayacaklar. Diğer ocaklara falan da haber gönderecekler. Ben her gün gelip soracağım. Sen merak etme. Abini bulacağız. Nasıl? Kayıtlar yanmış diyorsun. Adam da ölmüş. Bana itimat et. Bak yardım edeceğim. Nasip de varsa buluruz evelallah. Sen iyi bir adamsın. Sağ ol. Hadi gidelim. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacaklarını şaşırdılar şu elin kızı için. Ferhat'la abim birbirine giriyordu neredeyse. Kusura bakma ama bütün bunların hepsi büyük hanımın suçu. Daha baştan yollayıverecekti bu kızı. Yok hekim bulmalar, yok hocalara taşımalar. Oğlanları birbirine kırdıracak bu kız vallahi. Anamım. Ay bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay çıkıyor muydunuz? Şu ağzını tutamıyorsun değil mi? Biz Nilüfer'le çıkıyoruz. Ev sana emanet. Merak etme sen hanımım. Gülme kız. Çok hoşuna gitti değil mi? Allah'ım. Vakitlice gidip dönelim. Hanımım, arabanın tekeri kırılmış. Sefer Efendi tembih ettiydi. Sağlam değil dediydi. Bunu bir değiştirmek gerek. Vakti miydi şimdi? Sefer Efendi de tam gidecek zamanı buldu. Ben size meydandan bir araba kiralayıp geleyim. Az bekleyin siz. Lüzum yok. Meydana kadar çıkalım. Hem yürümüş oluruz biraz. Olur Peki tabii. Hadi kalk kızım çabuk hazırlan. Nereye, ne hazırlanması? Anneler dönmeden gidip gelelim hemen hadi. İyi de nereye? Bohçacı Şeker Hatun'a. Ne işimiz var bohçacıda? Bohçacılar ne yapar? Ev ev dolaşır, satış yapar. Ha işte bak ağzınla dedin. Şu şehri İstanbul'da her eve giren, hangi evde kim yaşar bilen tek meslek erbabı bohçacılar. Biz niye gidiyoruz bohçacıya? Hay kızım sen beni öldüreceksin. Gidelim bir kulağına su kaçıralım şu kadının. Tanımadığı insan yok. Bu Nilüfer denilen kız buralı değil miymiş? Buralı. İyi işte bir evde kayıp bir kız varsa bu kadından başka kim bilecek ki? Bulsun yerini yolunu çeksin gitsin artık kızım. Artık ondan eskisi kadar nefret etmiyorum. Ferhat'la bir işi yok onun, anladım. Kalsın, bir şey olmaz. Saf mısın sen kızcağızım ha? Ne oldu sana böyle? Ferhat'la işi olmaz deyip elini böğrüne bağlayıp oturacak mısın? Ne zararı var bize? Hem ben niye bohçacıların peşinde koşayım Nilüfer kim olduğunu bilsin diye? Bak bu kız bu evden gitmek mecburiyetinde. Hadi Ferhat'ı bertaraf ettik diyelim. Ya Sermet ne olacak? Aslan gibi yiğitler yiğidi Sermet'im o kıza mı kaldı? Hem o kızın gözü göz değil. Sen Ferhat'tan yana rahatım deyip gevşeme hemen. Bir şey mi gördün? Görmedim de kızım sen bana itimat et. Ben hiç sizin kötülüğünüzü ister miyim? Hadi kalk gidelim şu kadına. Hadi çocuğum. Bırak annem. Hadi kalk. Oh bismillah yürü. Hah. Selamun aleyküm ağam. Aleykümselam Ferhat. Beni çağırtmışsınız. Otur. Çarşıbaşı olman hususunda bir konuşalım istedim. En münasibini siz bilirsiniz ağam. Aslında münasip olan çarşıda tanıdığı esnaf olmayan birini görevlendirmektir. Bildiğim kadarıyla senin kardeşliğin bir dükkanı var çarşıda. Öyle. Ben seferdeyken açmışlar. Allah işlerini hayırlı etsin. Senin çarşıbaşı olman hususunda adil olamayacağını düşünerek karşı çıkanlar olsa da benim sana itimadım tam. Sağ olun ağam. Helale haram karıştırmayacak kadar dürüst bir adamsın. Senden istediğim kimseye müsamaha etmemen, hep olduğun gibi adil bir insan olarak görevini ifa etmendir. Güveninizi boşa çıkarmayacağım ağam. Siz hiç merak buyurmayın. Suçlu olan, haksızlık eden kardeşim bile olsa adaletim herkese eşit olacaktır. Bundan sonra çarşının dirliği düzeni senden sorulur. Tabii asıl görevin olan böcek başılığını da kimseye belli etmeden, dikkat çekmeden yerine getireceksin. İlk olarak limanda öldürülen şu adamı bir araştırmanı istiyorum senden. Söylenenlere göre bu adam son günlerde sık sık çarşıya gidiyormuş. Orada bilen, gören birileri mutlaka vardır. Limandan şehre giren kaçak mallarla bu adamın bir alakası olabilir. Bu işi titizlikle takip etmeni istiyorum.
Hemen yarın çarşıda bir Ramazan tembihnamesi yayınlatarak görevine başla. Emriniz başım üstüne ağam. Allah muvaffak etsin. Sağ ol. Bak böyle güzel kumaşlarım var. Sizin gibi hanımlara layık. Çok güzel. Açtım bunları lakin niyetimiz kumaş almak değil. O vakit güzel yağlarım var. Mis kokulu taraklar var. Aynalar var. Bizim başka bir müşkülümüz var. Ondan geldik sana. Evlenecek biri mi var? Oğlunuza münasip bir kız mı ararsınız? Hayır be kadın hayır. Başka bir müşkülümüz var. Neymiş? Anlatın hele. Sen bu şehirdeki tüm konaklara girip çıkarsın değil mi? Evelallah. Herkesleri de iyi kötü bilirsin. Kim kiminle, kim evlenmiş, kim ölmüş, kim kaybolmuş. Bilirim. Âlâ. Bize yardım edebilirsin o vakit. Ne istediğinizi anlasam yardım ederim elbet. Bu şehirde kayıp bir kız var mıdır? Vardır elbet. Koca şehir. İllaki vardır. Duyduğun, bildiğin. Ha? Ben bütün mahalleleri gezerim. Son zaman duyduğum bildiğim yok. Kimi aramaktasınız siz? Ben Atıf Efendi'nin kızıyım. Bilirim sizi. Zaten ondan şaştım ya. Siz benden alışveriş yapmazsınız. Neden geldi bunlar dediydim. Bak bizim evde bir kızcağız var. Rum elinde yaralı bulup getirmiş. Gülşah kızımın nişanlısı. Yaralanınca mazisini, adını, sanını unutmuş. Vah vah. Üzerinden bir mektup çıktı. Biz de mektuptan buralı olduğunu anladık. Lakin atsan yazmaz mektupta. Buralıysa arayanı soranı vardır diye düşündük. En çok gezen de sen olduğundan sana geldik. İyi akıl etmişsiniz. Size benden başkası yardım edemez. Hay yaşa sen. Lakin öyle dolaşmalara, sormalara vaktim yok. Sizin kaybınızı aramaktan ben işimi yapamam. Satış yapamazsam da geçimimi sağlayamam. Cömert insanlarız biz. Sen şu işi hallet. Bunların hepsi senin. Önce hallet. Bu şehirde ne kadar ev varsa girip çıkacaksın. Herkese bu kızı soracaksın. Gök mavisi gözlü, güzelce bir hatun. Sorarım. Gitmediğim yerlere de giderim. Böyle cömert hatunlara yardım etmek şereftir benim için. Al bakalım. Şimdilik bu kadar. İşi hallet, seni ihya edelim. Allah razı olsun. Senden Birer de. şerbet için. İşimiz var, yerimizi bilirsin. Bir haber, bir iz bulursan vakit geçirmeden bize haber et. Emriniz olur küçük hanım. Hadi kızım. Kerem. Şu dükkana göz kulak ol oğlum. Ben birazdan geleceğim. Nereye gidiyorsun İhsan amca? İşim var oğlum. Ne işin var ki? Kerem. Tamam. Bakarım ben. Ahmet nerede? O da buralarda ama onu bekleyecek vaktim yok. O gelirse de söyle ben gelene kadar bir yere ayrılmasın. Tamam mı? Tamam usta. Nereye gitti derse ne diyeyim? Allah Allah. Söylesem belki bir faydam dokunurdu. Allah Allah. Allah'ım, işte kapına geldim. İşte huzurunda diz çöktüm. El açtım. Verdiğin derdin sabrını istiyorum senden. Zira dayanamıyorum. İçimde durmadan yanan bir kor. Aklımda Dilruba. Sesi, gözleri ve ebediyen onu görmeyecek olmanın yarası. Allah'ım ben beni bıraktım. Ben bu acıyla kendimi unuttum. Sen beni bırakma.
Mecnun misali Leyla'nın zülfüne gönül bağladım. En çok onu sevdim şu cihanda. Başka düştüm. Kendimden geçtim. Belki de bu yüzden onu kaybettim. Sevgi kaybolmaz. Aşk zayi olmaz evladım. Neredeyiz biz? Cami. Allah'ın evi. Müminlerin Rableriyle buluştuğu yerdeyiz. Seni bu huzura getiren şey ne peki? Kaybettiğim aşkıma duyduğum acı. Peki aşkı gönlüne nakış nakış işleyen kim? Öyleyse aşk ölmedi. Sadece seni Allah'a biraz daha yaklaştırdı. Acıyan gönlünü, yaranı, sızını Allah'tan başka dindirecek var mıdır? Sana geçen sefer son bir şey söylemiştim. Hatırlar mısın? Unutma. Kaybettiğin her şey bir gün başka bir surette sana geri döner. Öyleyse sabret. Gecenin örtüsünü kaldırıp gündüzü lütfeden Allah, gönlündeki karanlığı kaldırmaya kadirdir. Kime baktın efendi? Aziz'in evi burası değil mi? Evet ama evde değildir. İlaç getirmiştim de ben. Kapının açık olması lazım. Gülizar teyze içeridedir. Girip koyuversen içeri. Ben sonra gelip içiririm. Eyvallah. Hayırlı günler. Sen misin Münevver? Yok benim İhsan Efendi. Gel buyur efendi. Kimsin sen? Bilemedim ben seni. Ben ilaç getirdim sana. Hekim misin sen? Yok aktarım ben. Aziz ısmarlamıştı da bu ilacı. Allah senden de azizimden de razı olsun. Amin. Onca para döker azizim bu ilaçlara. Yoktur devası derdimin anlamaz. Yaşlılık işte. Allah kimseyi elden ayaktan düşürüp kimseye yük etmesin. Amin. Amin. Bu ilaç iyi gelir belki. Tokken birer kaşık içsen kafidir. Hemen iç istersen. Şu dolapta ekmek olacaktı. Getiriver de bir lokma yiyeyim. Madem tok içilecekmiş. Ah be adam ah. Sen nasıl bu kadar yoksul kaldın?
Mehmet de bakayım hamsiden ne yaparsın? Bir kızartmasını yaparım, bir de buğulamasını ustam. Başka? Başka ne olur ki? O kadar. Selamünaleyküm. Hamsi dedik de hamsiden kaç çeşit yemek olur? Biliyor musun onu? Yo. Sarması, tolması, köftesi, mücveri, çorbası, pilavı, küveci, ekşilisi, dimplesi, buğulaması. Ben müsaadenizi isteyeyim. Hamsi balından mı olur bunca şeyler? Öyle mahsuru mu var? Yok. Ne bakıyorsun öyle aval aval? Sen niye böyle konuşuyorsun? Nasıl konuşuyorum? Nasıl konuşuyorum? Ha böyle konuşuyorsun işte. Uy. Sana ne ula? Senin işin gücün yok mu? Evladım sen ne dolanıyorsun buralarda? Ustam baksana nasıl konuşuyor. Şivesi o evladım. Hem bak. Kahve söyleyeyim mi oğlum? Yürü dükkana. Hadi. Deli uşak. Çok. Bir kahve alayım ustam. Tamam. Anlat Yunus ustacığım. Sabah gönderdiğiniz haber alınca nasıl memnun olduk anlatamam. Akif oğlum da ısrar etti. Bir ziyaretlerine gidin, tarih tespit edin valide hanım diye. İyi ettiniz, safalar getirdiniz. Biz de dün akşam Rasim Efendi ile konuşup kararımıza sabit kalınca haber etmek istedik. Buyurun. Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Sağ ol. Afiyet olsun. Bahtiyar olduk. Lakin hiçbirimiz Akif kadar mesut olamayız şu an. Leyla'yı gördü göreli dilinde başka kelam yok. İnşallah bu izdivaç 2 aile içinde çok iyi olacak. İnşallah, inşallah. Kararımızda sabit olduğumuza göre nişan işinin bir adını koysak. Bir tarih tespit etsek. Sizin için de münasipse biz Rasim Efendi ile bir tarih düşündük. Size uygun olan bizim için de münasiptir. Nişanımızı mübarek Ramazan ayının ilk gecesi yapalım ve bu iki hayırlı işi birleştirelim istedik. Çok münasip. Rasim Efendi büyük bir iftar vermek ister. Biricik kızımız için eşsiz bir nişan istiyor. Vakit dar öyleyse. Nişan için biz de yardıma hazırız. Siz hiç zahmet buyurmayın. Biz her şeyi halledeceğiz. Ben müsaadenizi istesem. Ne oldu evladım şimdi? Mutfağa bakıp geleceğim valideciğim. Utandı. Heyecandan oluyor. Hanımım? Ne oldu? Mehpare bu hafta nişan yapıyorlar. Hem de Ramazan'ın ilk günü. Ama kabul ettiniz. Biliyorsunuz. Elbet olacaktı bu nişan. Biliyorum. Ama bu kadar çabuk. Öfkeyle tamam dedim ama Emin'i aklımdan çıkaramıyorum. Yaptıklarına rağmen onu düşünüyorum Mehpare. Onu böyle severken başkasıyla nasıl evleneceğim? Of. Geçecek hanımım. Bu da geçecek. Tanrım sen bana yardım et. Abimi bulmama yardım et. Bir başıma bırakma beni. Meğer ne zormuş kaybettiğin insanı bulamamak. Her sabah acaba bugün mü diye uyanmak. Umutla gelecek haberi beklemek. Ne zormuş varlığını bildiğim birine kavuşamamak. Ahmet de benim gibi mi hissediyordur? Tüm umutlarını yıkmalarına rağmen kalbinde hissediyor mudur Dilruba'yı? Tanrım ben ne yapıyorum? Belki de ceza bu acı. Belki de ona Dilruba'yı verirsem, abimi bana verirsin. Ben bu cezayı çekmeyeceğim. Ne yaptın?
Hallettim, merak etme. Kıza bana haber gelecek, sen bekle dedim. Başka yere gitmeyecek değil mi? Yok, merak etme. İnşallah. Ha, ocakta Ferhat'ı gördüm. Hayda. Kızı gördü mü? Bir şey söylemedin değil mi? Telaş etme. Borcu olan birine geldim deyip geçiştirdim. Sana soracak olursa haberin olsun. Bilmiyorum de geç. İyi oldu bunu söylediğin. Sorar şimdi o tilki. İnşallah derdine derman olur bu hoca kızım. İnşallah. Benim için bunca şey yapıyorsunuz. Size olan borcumu nasıl ödeyeceğim ben? Allah razı olsun sizden. O nasıl söz evladım? Sen emanetsin bize. Benim de kızım var. Aynı şey onun da başına gelebilirdi. Bir hatırlasam. Bir öğrensem kim olduğumu. Elbet hatırlayacaksın. O da olacak. Ya hiçbir zaman hatırlayamazsam? O zaman sen de benim bir kızım olursun. Bizim de düşündüklerimiz var elbet.